Yo, pampagwapo ko no pag nagkani ka de. Dapat pala nakal ka tagagaan hahabulon para gumapo. Naman sir, lalo pakagwapo na kami. Sigurado ka? Sigurado sir. Ano nga pila ka nakagwapo ide? Sige sige. Di ba wala sa babae ta? Naman sir, sa babae, pampaganda. Sige sige. Beb, pampaganda ko no. Pag nagkaon ka, magagayang ka. Pampaganda pa lang kan kuan ide. Fishball ma'am, kubit yan. Barbecue. Pampaganda pa lang kan. Thank you po, thank you po, thank you po. Thank you. Thank you, sir.